Ja, Riflemans, in Stellung. Bis do hinten trifft er net, gell? Aber do vorn, do wird's kreislig. Do schießt er so en Rohren. Unit ready. Start the engines. Ready to attack. Quick! Colonel? Let's go! Colonel? Jawohl. Der Sniper rennt uff, gell? Fire at will. Und die schlagen wie die Fliegen am Strand. Eliminate them. Jawohl. Den wollt ich. Aber dann. Do is immer der Hugel do. Hat der irgendwas drin? Transport ready. Ey, wenn der do bis hinten saust, schafft er das? Come on. Bitte uff, ja. Im vollen Tempo. Stellt sich außer. Colonel, let's go. Transport ready. Fire at will. Oha, was ist das denn? Aber ich kennt sich aus. Do drin sitzen se. Ready to attack. Let's go. Das bedeutet, dass mer do vor die Breitseite von der Seite geben. Ready to attack. Sniper, den siehst du. Hau die so weg. Jawohl. Und ertränkt im Blut. Der voll da. Hört das? Der Sniper klärt das. Und ich speicher das. Aber Bruder, die Luftabwehr. Denn die ballert aa ganz gern. Colonel, let's go! Ja, wo seid ihr? Eliminate them! Ja gut, ich kenn mich aus. Da zwischen die Bäume. Aber der Verlust meines Snipers kann ich verkraften. Da sind wir begrenzt. Colonel, let's go! We are ready, sir. Start engine. Aber der M24, der schafft es. Ja, bitte, was hab ich gesagt? Da drin, oder? Okay. Bist du ready? Jawohl, Herr Oberst. Moving on. Motor hopp. Du machst dich gut. Was sagst du, war die gut? Fire at will. Oh, Sniper, geh in Deckung. Ich glaab, der mag die nit. Die Pak 37, pass auf, die kann die erobern. Ready to attack. Let's go. Jawohl. Da tobt er sich aus. So, jetzt muss ich grad da außfinden, wo die zweite Luftabwehr is. Wo springt der da? Verstärkung? Nit gut, oder? Ready to attack. Let's go. Was mit dir? Transport ready. Come on. One Pak in der Hinti, weil ich mal Nachschub brauch. Ready to attack. Let's go. Das is ein G mit ohne. We are ready, sir. Okay. Bumm, da is er. Da hat er sich verroten. Attack! Eliminate them. Got it. Colonel. Oh, Baby. Eliminate them. Ready. Da schießt er scharf. Colonel. Quick! Ready to attack. Ja, da is er. We are ready, sir. Eliminate them. Okay. Wobei, jetzt hat er. Er hat den geschafft. Respekt. Wenigstens einer, der trifft. Unit ready. Sappers ready, sir. Hurry up. Hurry up, wo is der? Oh Gott, da drüben. Go, go, go. We are ready, sir. Any orders? Go, go, go. Bitte so schnell? Wahrscheinlich nicht, oder? Bitte, da is er hin. Unit ready. Ja, jetzt is er bei 57. Und er sinkt. Sappers ready, sir. Wobei, schafft er. Repairing. Ready to attack. We are ready, sir. 44. Den tut ma speichern. Sappers ready, sir. Da is die Lage auch noch sicher, gell? Any orders? Fahrt der vorne rundum? Natürlich, oder? Unit ready. Sappers ready, sir. Moment, Rettung is da. Der dritte da schon wieder. Ready to attack. Quick! Let's go! Fire at will. Was sagt dann? Da blennt, gebe ich die Damischen. Quick! Da drunten eine weitere Pak, oder was? Unit ready. Sniper, hast du die gesehen? Auch nicht, oder? Vor lauter Bäum. Ready to attack. Du, so mehr da hinten. Aha. Colonel, let's go. Ich glaab, das wird ja passen. Denn die Burschen kannten notraben. Quick! Colonel? Bei, do schickt mer jetzt die Dummi. Let's go! Ja, Sniper, seht ihr den? Mono gut. At your command. Unit ready. At your command. Wo möchten ihr? Geh mir auf die Seite, du. Hurry up. Colonel, let's go. So, da hätten wir jetzt drei Geschütze, gell? Die kann man besitzen. Aber der Hugel do, der mir nicht geheuer, gell? Seh ich mal angetrappt. Colonel, let's go. Oh Mann, das gibt's doch nicht. Transport ready. Hab ich Feier gehabt? Wo nochmal? Ist ja wurscht, oder? Moving. Der fahrt mal da hinten. Natürlich unten entlang gehen, am Strand, da wo's am schönsten ist. Nein, bleib du da. Transport ready. Das stört nicht. Transport ready. Fire at will, Colonel. Scheiße. Mein Schiff verschrottet, gell? Aber erledigt. Colonel. Go, go, go! Bei der Wehr musst du. Let's do it. Ready to attack. Machine Gunner. Quick! Eliminate them. Colonel. Ein Sniper schickt mal da hinter. Artillery ready. Pak 37. 50 Millimeter. Ready to attack. Colonel. Und wenn der Sniper kommt, dann bluten sie. Let's go. Ja gut, ich mag behaupten, da hinten ist noch mehr, oder? Quick! Oha! Hey, so gesehen, da oben ist was. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Wahrscheinlich haben die lauter Mörser am Start. We are ready, sir. Aber mit darf ich stürmen? Mit die Panzer? Oder seh ich viel? Unit prepared. Colonel. Quick! Wie schaut aus? Die rechte Flanke sicher. Quick! We are prepared. Ja, pass auf, ich sag einmal. Artillery ready. Ja, wie schießt mich da die Sau? Aha, das hat ihm nicht passt. We are ready, sir. Start the engines. Ihr Panzerlein in Stellung. Wir stürmen. At your barrier. We are ready, sir. Wo sagt der? Da irgendwas kommen? We are ready, sir. Weiter, die speichern. Unit ready. Und dann einmal sagen, volle Kraft voraus, oder? Understood. Auf den Hügel rauf. Ja gut, schießt rum, schießt die dumme Sau. Halt den ganzen Verkehr auf. Enemy in sight. Attack! Attack 'em! Here goes. Eliminate them. Start engine. Ja, wir sagen, die Verluste waren groß, oder? Ja, jetzt hab ich, wie viele Panzer hab ich verloren? 65 Stück, oder? Scheiße. Here we go again. Ja gut, anders wär's nicht gegangen. Ready to attack! Go, go, go! We are ready, sir. Aber da krieg ich zumindest einen Mörser, gell? Den hab ich sichern können. Ready to attack. Colonel. Alter, die Burschen da, die brauchen mich da einfach nicht. Colonel. Sie besitzen das da. Let's go. Er geht da in die. Da sind wir schon aus. Möcht einen zweiten haben, zur Sicherheit. Da kann er ein bisschen variieren. We are ready, sir. Start the engines. Hat da hinten noch nichts gekriegt, oder? Colonel. Bleib die da. Quick! Die schickt mich da her. Ich mein, hinten braucht eh keiner was. Yes. So, der klemmt jetzt an den Mörser. Transport ready. Moving. Artillery ready. Und Mörser, wie schaut's aus? Gut für mich. Schlecht für ihn. Weil dann hab ich zumindest was für die Ferne. Und Sniper, was sagst denn? Da auf der Anhöhe, da fühlt er sich wohl, gell? Da seht er mich. Wenn ich voll eine reingedrückt habe. Ready to attack! Let's do it! Er klemmt sich ans MG. Transport ready. Come on. Come on, baby. Artillery ready. Ja, vorn brauch ich ihn. Und die Kanone da, die steht da auf. Da steht die ein bissel sicherer als unten. Colonel. Let's go! Transport ready. Artillery ready. Transport ready. Der Mörser. Kann ich den transportieren mit dem Jeep? Muss gehen, oder? Artillery ready. Transport ready. Wenn ich voll eine reingedrückt habe. Sappers ready, sir. Das geht nicht. Transport ready. Ambulance ready. Mit dem LKW scheinbar nicht. Ready to attack. Let's do it. Artillery ready. Transport ready. Move it. Ja, Kumpel, was kommt da her? Meine Verstärkung. Respekt, sag ich. Aber nix für die Ferne, gell? Transport ready. Haben die einen Mörser dabei? Auch nicht, oder? Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Aber ja, ein paar Jeeps, gell? Moving. Ich hab ja gesagt, Thomas. Transport ready. Where to, sir? Die springen da raus. Aha, er kann das. Come on. Bedeutet, den fahren wir mit um. Transport ready. Come on. Bei die Bum da. Die springen da rein. Transport ready. Come on. Unit ready. So, jetzt hab ich noch fünf Panzerlein. We are ready, sir. Da ist Gruppe 7. Go, go, go! Die parkt aber da hinten in Sick. We are prepared. Möchtest du zuschlagen? Transport ready. Oder park ich erst den Mörser um? Moving. Ready to attack. Let's go. Artillery ready. Transport ready. Yes, sir. Artillery ready. Artillery ready. Das is immer gute Munition. Ich hab nix aus. Let's do it. Ready to attack. Let's go. Ja, Freunde, bissje Geduld, ey. Da muss ich gut vorbereiten. Aber ich sag dir eins, wir werden jetzt das da säubern und dann schlagen wir zu. Auf den Bahnhof. Transport ready. Where to, sir? Colonel, quick! Transport ready. Artillery ready. Und da war der Mörser. Jawohl. Jetzt kennt er sich aus. Ja gut, wenn was drin war, dann is er fort. Möcht ich behaupten. Transport ready. Ready to attack. Let's go. Ready to attack. Aha, seht ihr das? Da gibt's ja Munition. Let's go. Quick! Aber die Gebäude da. Die gefällt mir gar nicht. We are prepared. Meistens geht da hinten los. Here goes. Weil da drin sitzen. Ready to attack. Let's go. Colonel, quick! Transport ready. Yes, sir. Where to, sir? Ich hoff ja, dass ich nicht in der Reichweite bin von der Artillerie. So, Mann, ich hau da mich weg. Artillery ready. Hey, die Bude brennt. Sappers ready, sir. Hurry up. Transport ready. Come on. Any orders? Repairing. Weil, auf den gleich mal nochluden. Ja, der Depp fahrt durch die Jausen rundum, gell? Weil da Schiene is. Colonel. Let's go. Artillery ready. Ja gut, 20 Schuss. Ready, sir. Dann läuft er wieder. Go, go. Ready to attack. Quick! Let's go! Gerade die Frage der Fragen. Hat die Häuser besetzt? Let's go! Meist merkt er es immer zu spät, gell? Artillery ready. Und der Mörser, da kommt dann die Viere. Transport ready. Yes, sir. Da musst du e bissje umparken. Ready to attack. Quick! Oh, do, mi sucht er nix, oder? Da san mer noch sicher. Transport ready.